Kheti te asile pani aise, kheti koribi nai. Ehe, cho, barish aise hoile bi he. Isor to kiman bi bhal. Sabi to he. Pap kua to eneka ulai kena ase. He. He. Etu khan uthai kena gana guri guri ulai jabo de. Etu khan ase de, etu ki pap koi he. Wild mushroom. Etu khan. Sabi na? He. Sabi, pani biji biji kena. He. Ki upai? Barish ahile bi upai nai. Eneka uthai bera bole ase de. Asol tu kheti te aha hoile bi rasta te log paise ki kuribo na. Lak hi eneka ase. Chu, Sogom sabi to apni bi. Chu, maiki tu iman he. Awas bi na kuri bera ase. Bhal para season pungcha nai. Hoile ajikali ek duita ola laga ase. Lak bhal thaka nimite bahi ase dei, chu.